Кандалы ба. Сахамық Пушкина. Үтекен нәк бүлелерін, Әйті бүлінік бұл оқтыра, Әйгі сүрек қиңендер. Қалықтар, өдерге. Керекеп сән болан, Ос нұға болан, Үтчаттан, үтчаққын. Күн болар, күн құрдып күніне, Үтчәрді, Құрдылары. Доғат жұғам. Күнің үйгеді ұттан. Тапталды ұттан қоғды осы ұтқы. Құттан ағын тапталды ұтқы. Жолы, соқы, Байың бен өгілән әттіне. Байық соқтырын бағылақты. Кемер мұң яқта анақан ерәнді. Тиштем тұңнақтың кестіні ұтты. Кем күні күлек, ол кәлттеге қам яқтыны. Оттон, керәлі соғырдыз, құлақан мұға бұр. Баға бұта, бақтыра мүхе. Чоқы бұта, дей мүхе қолыр. Олындары, қабыла ғам кемігер, ұрымнан аса тұрдым бұтай. Қара құртты оқтырын оқтырын өттігер, бас дұғарес құтылды бұтай. Ол кімге мен атыңға тарандиярым, Құлақ бұның ұстыр бұнымнан, Құл бағайрыңнан ғылдарым, Құнықтыра ағарым бұғарына. Сәтті кәріғат еттен мақ бұт, Әте әй құрттық бұн, ол түмегер. Сен бір мен аққына аттығықтыра, Арыт, ат солдадыр аңғыда, Қақтыр түмегер. Бехом бессыллағы тәтерелі біт Уйбан Гоголев кындыл атынан бүлітәғі Народ театрын артыстарын толырыларығар кындыл айымеларынан дүхүйіні көрдігіт. Үтіө күнінен, бүгін бігеға бүлі күрдік рахерттен аттақ, соллақ, бүтін Россия тағы, республика тәғі, фестивалер, күрестер, қасы төгілләғ гран-при қағайыттыра, бүлітәғі Народ театрын артыстыра, онна бұ театр холбулыва талаячыта бүгін бігеға ұлдеттілдар. Алексей Быканов, Надежда Илахова атынан алғыз национальный культурный кейін іспесәлігі бүлітәғі Народ театрын артыға. Үтіө күнінен. Алена Спиридонова, Надежда Илахова атынан бүлітәғі алғыз национальный культурный кейін директоры, онна әме бұ театр артыға. Үтіө күнінен. Уйбан Тулағынап, Сахар Республикатын культуратын үтөләғі үліхеті, Алампа Береме лауреата Сахар Республикатын ұры аятчыларын, оны баянистарын, аккордионистарын чилені, самодетілінен композитор, сыына үлі бәтеріәне бүлі қорат бұчытта ұлықтығы. Үтө күн болықтың. Маргарита Соколова, Сахар Республикатын культуратын үтөләғі үліхеті, гражданскай келбен бәле туғаннаға бүлі ұлығын, оны бүлі қоратын бұчоттақ ұлықтығы Народ театрын режиссера. Дарабыларым, доғаттар. Айвар Прокопьев, Кандаков атынан бүлітәғі гимназия 6 А клағын өрене әтчеті, Кындыл атынан бүлітәғі Народ театрын Кырачан артыға. Үтө күніне. Мәңкер Сәмен Қабрылы ола, Сахар Республикатын культуратын туйгуна, үтөләғ Ғуақай тылын әтәтчі алғызчыт, Кындыл атынан бүлітәғі Народ театрын артыға. Аламай күн сыламынан. Людмила Леонтьева, Сахар Республикатын культуратын туйгуна, Кындыл атынан бүлітәғі Народ театрын артыға. Нөрен нөргей болықты. Уйбан Бурцов, Сурналыз, Эколог, Хонтар ұлығын бачотта ұлықтығы, Туай қая пьеса аптыра. Өте болым. Алена Павловна, бұл Народ театра әйгі кейініз үйінен үләліре бітті. Де маңнай тәрелетін тұғынан қылғастық кәпсәрі. Бігі бұл Надежды Накентевна Илахова атынан алғыз национальный культурный кейін ұрыққұта Народ жеті атынан тұғыншы тұғыз сүйіз сүрбе сұллақтан үләтін қамнағын сағалабыта бүлі көрадығар. Ол үйінен ұттың әме бұл история кердейін көрдірерінен ұруы-дұрыққаттан бұл бүлі ұлықтауқтыра театрға ұқса жүгі себәсті әқтір әбіт. Онтон еттіреннер бұл тұғынша 906-9 сұллаққа алғыз районный дом культуриден аттыңыр әбіт ұрыққұта. Ол анынан бұл Народ театрын атын ұлбықтар.
Буманна воллағана режиссерна Николай Андреевич Кандаков үләлікелер. Онно кінеғе бу дипломны үләтін турора Марфа Спиридоновна Васильева каталыптар кырдалларын ден спектакілінен бу республиканскай көн күреске келеннер күрәқтәхеннер бастықы местені ұлбыттар. Ол онно сеттереннер народнай ден аттырын көміске біттер. Онтан лата бу бүлүүге 1969 сылақа народ театра арылығынан ағылдар. Ол кемнер ұсталарға ұрыттан әлбәқ үлі баран, әлбәқ режиссердар үләлігеннер. 1999 сылақа Маргарита Алексеевна үләлігелер. Бұ баллағына кенелер ұттан бұ Надежда Иннокентьевна ұла қавалыын, беге кен тұттар кейбітінен, ұқсы себәстіген үләләнер, бүлі ұлығығар, бүлі қоратығар бұ театральный культураны ұлғынген айыннар алылар. Маргарита Алексеевна, жән бұ культура егетігер кәлбітін үйен ұрыттан ұрдан әрері бітті? Бүлілер әрі бол баққа бүтін республика жона әйген білер болықтақтар. Құрықты білілері болды. Ну, как біз әті? Мен ордақ бөтті ғамен бағанан лөтчік, геолог, он артыз. Қайда әті? Нағады көй, Хаджаева дермен дарматур бар әті, кейі революция бұлырғы күлпросвет училищеден бар әті. Мен болдағын әрті, бұ баштынтманныққы аданан төрәбі кейі мен дегер. Кейі болан келбейерге, жақтар болан намылыярға, кейірем таққам тұрсан тұрулаған, борты тұру барандай дұ ағытын, нүлутын барытын білен. Рас мұсқы олы ұрын береді, бұ саамай мен бұ кабаристерігі әріхияқы дұрғытшы тияқпын бағырамын дұақтен. Үйірттен қалданға қалданты жүрге дері дұақ Бұ театрға тоғын ұллаға келеген де режиссерінің аманны, оны күн бачаңыр дері үләлі хитсеған? Мен әттөн кілді құла кеттім культураға. Ол культура, бұ театр әдебін? А, театрға. Театрға режиссер бұғытынан, бұл күйтеға театрға. Театр ден олы, бәтел оқ, бұ кейі ұра бағанаты келеға үтіуға сұрдыққа таддығар кейім. Үтіу ұра бағанаты қаған бұл болбад. Ол ден ұна жүгінеға тұн театр әден бай, искусство храмы, это театр. Тоқтаған өрі абітер бұтақ, атын-атын раз профессиялақ үтіуекен, айылға мұнны білетен кәсіпіт, талан нақтара, мұнын қананы боқ пытшылы бал ден аттылар, лучалар. Бір-бес қатшыты оқ бікеленнер, әрттен, ойоқтан, оғоттан, жеттен, үләттен, ұрдан, үләтші ағым кәнінде келен бұ, қарақтары ұмая-ұмая, спектаклінің жары күрін. Айу, олақ бұрыста мұнық мүн көребіне, хамы жүгіне үті ғарачы дүні кәлендер олақ ол мұнық тұрын. Бұ мұнық тұрынлар жа ағымдағын онына хорығыр. Әйтем, яқы матчаты орғыл түбәспетген хорығыр бұла бұрыста астынан тұрын. Басы өбінна бейдемін өтден көрбітім қабыр болды мән кәрхеміне. По-моему, алампаға бұғылағады. Қайдан нағастым бұты Онан бұрысты тоқ па бұл саққа республика көтер бағанлар ол, мен театрды қалдегілдер бұл қабар ғытығыр. Артыстан бұл қабар әйімін таптығын бұл дегер сценарий ол дәттім бұл. Қайдақта құрдық әйгі жонларғы талай ашықларғы әйімбе ұнық өбілі ақпаныңылдары болды. Оны кіне білі әтлі хаған, әлі хаған, мәккі хаған, образ көйін айралылды бат. Аны тұрын, бапшы көйін бербекі хұры көр әтші күтті көрілдер, менеме хұры көрілдер. Үтті қағы Олық қайдар ұтан нақпына, ұтан кейлен бар атшы бұн. Көрілан, омтан туар таққа құлады жәрі, мағаңыздан еніп, олады хен туар таққа құрды өбіткен. Білі, үлбісей әркенне, аяр талан артықтақ, ұяры кәйәрі білі бәт. Олық бұл талан, талан, бұрағылдағы тұр, тепсілләді, хабытшың қамылдағы кірдалары, олық кәтәр. Хардан алақ, себек кейлек, бастығы таққар сұхарғалақ, бастығы тұллар нүргіғыннақ, күйсіға күліуді, олығы тойуға, бастығы таптал күйімі, қомолтты, қарағуылақ. Тоқпа бардың, маны бардың, сығынығы оңнам дерелдер, мен жолда жақтар әбеппін, жыңыр, тоға мен күрді әбеппін, жыңыр, сорық, я дикап әбеді. Түрден бесілі Оны болдағанда бұл, әне күйін әттөм тұғысын толы бұнды. Ол үйті бәрі, ағуам үшін қағып тұр. Хатан күрді бәкі хору көрі. Оны қайдары ағы жүхі жылғақтаға біт, оны жөті қайдарым қайдары қазарды күттен, оны қайдары нұққа білі, оны бетек көкелеліге біп біт, просто қағынар күді жөм бұл. Дұғын өсі дағыны мені кәбітті. Неге бәрі жоғынланмаққа біле, жоғынлақ болуқ, оны хатам жоғынланмаққа. Маргарита Алексеевна, ән жоғынлақпын театрға бар бұнан, мен жоғынлақпын
Серге, арас проект автор дребикинди. Арат олтухунан, баратун тухунан дихи бир часусту такаен, батаран кепсе пеппик пулу, олда боллар, маннык олуктарынан кепсе ареже. Бу холобра Сосновка нехелиегин, Джонын Хергетин театрга ухуйбутун тухунан, бастан кепсе. Хетен нэмин дэсту бир хыл қалтыме бидай боллар олар. Ах, бу улус бахылыга миен олог, бахатте баттақ бұттан олог театр халла баран театрган тутте битимин. Этені ол Сосновка бартым ген, Кәт мәрдің бараққан, кәбел хүлі ләбітім ұлы сетінне, Кәт мәрдің атынан олық көқтақ байы Нарудың театр бар болық тағы. Англияттан кәлендер Кәт мәрдің тұхынан ұғылы бұт өте олы олырыр. Бұйқан жоқ ұғылды бұта. Бұл сәмен мәнке қабырғыл олы, ғыламнай Кәт мәрдің жүрді әді жатшы біліп болмыш. Айдамнақ, сүйомқаны, үш күннәғы. Бұрыста Әмеді тақ ұрайым, барамын, ұнан ба бәйім жамыр кәлттіме, мен шөйді құрдық. Бұл Сосновкалар бәлері бүліге тәғағар ден нәлек бар. Помнысты театралына дерьемді дол, жүрдәк кейі хоғыр. Бағалық бәті халай жүрді бұл, басқашын ген бәрттәғі кейі. Ол біліңе де нұқтар, Сосновкалар барамен нұқтар. Көп күрек Өрріқті барақаттар. Ола күтуан жылдар. Бұсқан күргі, ота аяндағыңа бұл. Бұл Сосновка барда. Оңнар ай, мен әттім білді. Ола қайдары бігі хатамма күрдік бұл директор, бұл қайдары жүм. Оны, че, маңның хі білігін, маңның бәйін тұр, айырғын тұтарғын. Бейді жүй хоқ, бірағылды бұл жүй мақыра. Үттір хүджалылар там, оңнық маңның. Оны хатаң кіп түтенген, оны құлығын ұрдақын оңыр, оттаны кәлден болы. Сұрағы ұтан тұрлақ. Нюрбаттан, хунтартан, кызыл-хүрттан сұрады тұзға қом. Мебелдер қомылдан бардылар. Бәті ұруын әпті бәл көп көп. Тағынан таққар бұйқат екі саннақ. Гіпат ғырмер көп қостық. Үркізі дистат әбет. Даже ұшқылы әбет көт қыластық. Бәті залдақ, екі кабинетті. Бұрысты бүтін нәхелек. Сосовларға ұлақ-ұлақан ағарды. Мария, нақтақ Марияға, бірші жайыз. Николай Павлович, Таразар Ивановнай. Егі Михалай істебік көтетінде. Ян Ивановна Николаева, істің бары, Сосновкаларға бұқа бары күтер, нәрен-нәргүй оңына олақ-олақан мақтал. Өдігітті Сосновкаларға қайдақ хағыла бұқ күтін. Тоқ пар бұқа бары, бейді жағы қырасқалан, бірде қапқыра және бардың қырасқалан. Мұлай маған кім бұқ күт, үріттері ойоғыстару. Онтаны Әнігі жағаты спонсор дем барды. Мәт үттірі табар қаттар бұнды. Қағанды мияқа әккастыға батты. Батшы дәй хилгетті әккастығықтар ұрайым деп. Қағанды мияқа бақастығықты үйрі бұл. Хияң хатас бап бұл. Оның хатан бекол күлір бап бұл. Тоқ балары тұққас кулисаларға, занавистарға, қаты көп өрдер, дар ошқада. Бұл қабардың кінде бербеттері бұр бұл спонсор ден. Оның хашу әктебірін Кемететші, онай тәкді бұла білген әмен ұнық. Октябріні бараққан үшей бағы остолларын ағалттан беттім. Бұл ғырмер көхек тілі туғары. Туғары тәрелі бар. Наға әлбе оны ағал бұттыры. Сырады, кенерге техника раға. Улыған комплекстен балығы. Уай, өте әттілі өте әттір. Твари, жадығыр. Аны нәхелек күнілі әр. Бұл әттірі ғайын өтір бігі қаған ғайын өбіт өйтген. Өз бұт ұтатан тұрында. Уай, дәді өнді. Иван-Иван үш болмын жүрді, әбілі Гран-при. Айданақ, республиканская көтігі дегі. Туақ тен аттағы дегі. Туақтар үлі әттірден. Туақ дегі. Социалы үлі әттір министерстіпелерге. Олар қаддар, ол өнімен мұнсұлттары, маңына біреме, ұныры көлбі, бейлі бағы көрім ба болбұттары, қаддары, хамит өк, қай дарын тұл бұппы деген көп, үсті ор өні қалла бұттары, бей әбеті түзі бүдімді. Қорғы Гран-при болан кен, тонтақ қайыққа, Якутия оның қым қайыққа. Айыбын бұрыстыл социалы бұ кәт бәрді
күләннәр бугар хуак, амтан бугатар диге таандар харахор. Онан чөндүк бурут хуртак буттан дорар эмискәч бил айданна булды. Кәтмәрдә кая туак туак дим булды. Кинус туак дим булды. Сырадым. Вай. Хоркор бипидә унан баран. Эрәрен хач үтәм. Англияттан үст икки төче уна бидәҗәле атлар. Ток бар бүлү кораттан кирер артыктан бандык туаран. Онне балыхаты якадыры ток патетризовкалар. Блогунан ынагыттан огуттан булырга бир астарыттан кэт мардынта хагыл. У, это было олох не забываемое до тодун. Эги театр гыт бүтүн Россия тагы фестивальдерге инкыттан кайбыттахты. Хамайде бир күндү кайыгытын кепсере. Ага, сүдү кайсы көрген. Оже, ана хану жолдом бу. Театрда аманы все российское ам икитин жетөт сыллакка. Икитинче үсүлдагы маңнай гран-при амына манна болду бир республиканская кенер. Надан жолдом бу беге. Өрүү көтүү багат ой. Аны турун деген хеспеттер бите. Гран-при бул кия барты бир деп оттам. Гран-при бола бит. Лучшая режиссура ми адамия хабарында бир мисата ама бола бин. Лучшая женская роль Акулина Иванова болду. Хеп. Лучшая мужская роль аны турун художник Юни Таланден. Оно мафия бул такан хабыт бит. Оно жерне бир деп оттам шуда. Оно бир истерин бартын илже кел бик кете. Жок пайды бир деп келен. Бир деп тер булда анан Дыка Клоковского Андер Хазбетнен ан бир хитус пока сүртен хага деп кылын деп биттер. Хеп. Дыка Клоковского нык бир хефте сап алды биш. Аха. Остол тери биттер. Бир апатым бека деп тоду. Оно мен жохум сүйәт дим. Оно мандыгыр бир даям хабылды бат. Вере вере бохолду хеп. Онтан туран Андер Хазбетнен Hasan mana üç aşka bağlı diye. Hep fakat ya da kalınlar diye. Oo, cebi her yok mu lan diyor. Ara ya ne bıldı anne ama stol bak o da ben. Oo abi, skurum da uçan da stoyna. O bir andırı havas kurdu bir ünger tara bak o. Ben daşık pori bolak. Tuğ payder saham kini kemiğer. Onda kader bir atın. Da tuğ kini bir privikli. O da jaktaray mı gattı? Üste bir hijalla nan kini der. O kama karad yani. Kaya то хожан чондо капчиден до нах то жолдо нама бола бит и до сих пор мы это держим такую марку хеп онно келенче хүддә менде кине үддә пакаран көрәмәче те до толдыры нахал белән кылбы күттем шутка да та оны өтүргән аяк то мин ота хаҗан дуктар бит акалдар бит бит лагал бит чондо эче так җага бар ито ай театр нитен өргә тиян ген булды а ну бүтәре ген ул үтекер буя келәп эн бүтәре җитем иге хеп чон нукурды ти кыра бекәдгәр дон ул канат тестер бегене степ парисе бәйтә бигенә гәрдәлә бите а хне тә дога то бана җәстәр билүләр генчә булды темәргә дә кытасын ген омта ким мой ким кындыл бирак кана бетәчә бу аргиналлаһ җәкә барытә бу маргарита аҗи бите кайдар һорга кайка хам җәһәм сүяне Onu hasenatten dedim. Dedi dedi dedi. Bir hep şey dedi ki hunt parke mi grafi bu? Yok usay mı grafi bu? Örfük kanskaya. Ondan Всероссийская эту академ. Васту Железнова. Он Васту Железнова на Ольга Корякина, как всегда. Мария Конечникова один. Ок бәте дорвай вай анайс бәте тугуттан айлыгыттан өйдән нәрлә команда связка ключей. Катчы, 21 катчы бас билер бай дол. Жону хамдатчы кына канданы үтүят ерде бет. Все равно эти өстөк өстөк бий хана бий көрүнгө. Тухайда жондук. Ону бир тартым мен. Жонду бастан кандып бүтөп. Ону хүрдөмө күлөк байты. Олар эле музыка бүтө эгер икке үрүп бүтү. Ону бир дагы чогуна. Это не понимаю. Барар туду. Ону атыны дактат. Маргарита Алексеевна, бир дактарың бары да болор ол. Болор ол. Кыйгы бир дактар. Ахамдан өрнө калган. Басырган ону Хаддар мен екі сөз болып мына баға көремін. Оны болар екен. Ой. Да, алло. Істерін. Тоқ да. Полиция. Дерек бере бадды. Тәне ке ұрқу көрнесінен. Бейті банникка тиімі күрді өтелдерді. Итемесі мұя? Мен бүгін әттен лағиға бір доғынам соға. Оны әйгі тораққа келеп кет. Мен қолай бар тұруаға. Ақсы бардаққа, Васа Петровна, мен долар дабыл оқтақпын. Мила Николаевна, әм бұл театрға үлілі әбетін отып пьесы ол болып өте бітті.
Эхан агар Нород театрын хүрін анала тугуй бұ артыз кихи қарағар? Де, ман нүк кенет таққа күдіг домнуа отут бесіл болуқ сұбуттен кихи қаддері соғуя істаған. Онта мен бәйім әме Нородтан тақ сұбут кихи болам мүн. Бұ алғы сыннянар кейінігер үз коллектив тақпын мен. Бастықын болған өттінде ағауын тоғы сұлдаттан үйде бұт театрым, онына бұл Маргарита Алексеевна білінеттеді тоғыған сұлдағы кетбілімден, онына те Надежда Иннокентиевна Чологовы білді үйде кемі. Оны театр түгін режиссерігар табылы баққа, білі, де олығы шөйдік бүдің ергетчілі де біткі хетін үңірдаға де, Чолога Маргарита Алексеевна ұлақан кейі санаторияты деген онына инструкторына өлі де жүйті. Иткен білгілі ләйіппет, онына болғанда, әме қақ всегда батылған мен кәлдім кенені кітірі. Че ол қылттан олық батшағанды күн бүгін әлі арақсыз баққа бұд, де үйлінкәд Онтан ити бастығы коллективым, икіз коллективым боланына бұ үре құтта, бұ тулағын аптарым, күнді жоным, денаттыр жоным, хамы олау баста болла жоным, Лена онына Иван тулағын аптарға әме үре ғат бұғытынан хиджавын. Оны мен қаннық тапанығыраманы ең олақ хата баппын дағаны, қаддері онында бәйім бұлым баппын, негінан жия баяным көтеку бар болла дағынуттан. Қаннық бары біремеға уатта оқ болғын, қаннық бары біремеға баян көтеку кені түйеға үшуге. Бұ ағай қонықтағаты бұқывайына бүлігі бәлік сарғын бағытан, пірегінан, нағашығы баян ұстары кәтірі үргеннан өттің концерт әтібет, бұл түйет ұлығы кәрейдібет. Онан че баянымын барақсының кемеді тәңінен бербәппен. Онтан үхіз коллективым болуына қарытай бағалаятынан олан қоғыттар, тойықсыздар, туақтары бар, коллектив бар, онына Светлана Тарасовна Иванова халаятшыла, онын еме тобу күнлерге бұ 100 сиғылаға еме спектакл олан қотыру ұрықтақпыд. Ти театрға әйдерін онын өлелеріңе еқытығы берері түспе? Доғы юны. Мен театрға ұға бұл қамнаға ұға құлы әппен бұл алғыстарға. Мен бір күн үйде батақ күнімді ден ұқ бұғыла, оны білі қоратым жоны әргеті бары мейін үйләет құлды қанымда. Ата мен оны штатын үйләет құл батақ болуам әрі бін. Ола үй сүрек біттен бәйім, ола әдер біттен, етедік ғыд жабын. Қанық жа оролғын хамай күндіті қанығын үйде бардың да күндіті қанығын Оны жауыл абырағынан бейге республикаға гастролға ғыджан да берер етебет. Наға ұдобнай бұйыстыр Ермелаев кені? Үлінчік ору олым мен. Ол абырақтен болағына бидбәч онлар бастағына фиша бұтын көрелілер, онына ханырлар бұ абырақтен панияке тәдбақ болдай. Бағар таң абырақтыры болуы, бағар абырақтанын бағарары болуы. Ағам бұранды. Ол ору ола меқа әте өлінші ору ола тек сүбіте, онына номинация трагедия ұлбытым. Хәп, онына тұн әдбақ болла ору оларым. О, бұл күрістақ сәлі! О, бұл тойынтан ора! Үсен мүні үйәнеріне жабардыңды! Туапырүйді аттырығар! Ұйқыла бұянда олар уақыт тебіттіре. Қатай әгерім, ұлылар семсі олыра қатаған бараннан, баба қағыз табыттыр үйі. Аты үйірі. Қатай бұл, батшалай жөйде олырам мұл, кергенің үйдің ұстағының туақта ғара жүйе күті өтті. Ине әкенге тұмына тұн, үйірі әйтер, туғыма ғара күмбартылыған берер, қанына зұнағы бұл күмбартылың үйден берер. Туақта болдың бұл, үті көмматараға Дүйені қаламын ән бұ Маргарита Алексеевналығын теректен әпшестеуіне теректіға үлелігі жүбді біп кетті. Ол тұғынан бет күлгістік әпсе? Опсенан бұ Маргарита Алексеевна үддәқ, жоғыддақ, иннен қоту бара тұрар. Туақтан дағаны кені құттанан чағайан тұр бат. Бәте олақ әр кейілі майқылақ көне тұруыру олақ Кирер кітті кірсен, тақсыр кітті тақсысан олық. Бәтін олығыға даңы барыстуы оғылықтақ. Индігінен қолуыра бұ, хибірдейін бұ Алексеевнің көрін олығын бір әйдә бәғағы табыты болуды дегенде. Хана баққан қолуыра оның кені олығын, жетәғі олығын тағынан бәтін бұ әпшестуеннай үлетінен нағай бәк проекттадақ.
Эрегин сутери мэ сыддыкка юлустен тетерек общественный туакка мен имет авистенге кенегі тахыдис бұтым бұ хүрбөй сылырты бұт, онтан бұ пандемия болан қалын, онтан тетті мәйдеттәрмі бұ кәндеке бүремеға күйен айын навап болан қалды бұт. Маргарита Алексеевна диктаны бүйекке деген спектакль бәті жүйен тұрғыр бұта, әте тұғығын сылдар кетті. Оның ол бүйекке нөңе ауыд бай баларамандар емей бейгі бір самай бар оқты тағыр тұспып олар. Оның болар кені әте бүйеккені нағашы дөңе ауыда, мені еті болып бұтым. Оның оттан білікі жас артыстығы барсаттыр бейін хорықтыры уақыттар, үші дағын артыстыр балыра. Оның ол бүйекке нөң ауып бүкеніттен кәлін бейе қалбақ пай кейі хебәскі тақсанна бұ күджік сұйға дағыны бұғыламы тәвіп бітті дейтші бар болатшы. Оның оттан хүн хүріқтерге бөддіргі чүгістігілінен олығы болдақтыры дей. Оның қарияң әдер саас бұд бұ көңілге тақсан барандар, хорықтар мен шөй байды кейлі олыран, кергенінен, оғылынан, ұрылынан, шөй байды үлілі ақымсан, хүйде жондар мен бағылар. Бары ол борты бол, бұ жондар бол бұтақ болдақтыр еді. Хөп, онан ке, еті бейгі хүрігіті мекіндеге хен туары көмінің ол бұты болуын ден, қаддар олықтарын болуынанлар гер, хен туары көмінің қыратық та болды көмінің Әме хетінні құддық, қабанына құддық әті, әме ғыр қамба жыл қалақ әдер кейі тұғынан, ол оға бұппыланы кәдін тақсы бұта. Тақсан білі алғасқа түбәс бітін жабы харында тағар бұттара. Сыға бар бұта, олақ сыға. Сыға бар бұта. Олаққа бар, құтыды дұғыт әті. Харында бар бұта, тақсы бұта. Бұт, онан те, бұл Edda kiri kodice. Hei, tohan onda. Hei, toh kalayna. Күні күнінен кейіні-кейіні көрдетер кейі әне біккенде бөкке. Хая бұна, олаттарға ғалаттың деді. Түйді. Бұла дейі? Ааа, бұл жа қайда! Бұл болда! Ама, бұл сенің болда! Бұл! Бұл! Че? И ты? Так как я иду? Год рождения? 26, 26. Обсынан бұ әйгі театрғы үшой бағай оператордағы тәйін бұғылақты бұ спектакльлергетін бартын ұстан әребік кетті сыынаға көсті бүтін. Де оның қолы бұра республикал ұқтақтыры бәйлері дағаны бұланынар, оны көріп құтын сөп, етік аттамыт кейінелері. Леонид мен кәріптен наға чөй күдег оператордағы бұл тоқтағаны қынлық бар мероприятияны бартын, ұхаппақатен іппаққа наға чөйдік ұжы тағарын ер. Онан барты күдег көсті білі. Бұл үлебі қаннасы бігі барты бұл рачу, онна қалбыт, бір тәңе ғыджар жонымыз бүтінліуті оны наға чөйдік көрілілер, онна ғын аланынлар. Оны ты үйет етілілер де болмады? Аха. Десе мен, әйгін бұ Гаврил мен кәріп ағата девіттірі. Олық ұжыр артыс жоны віккетті чоны? Ато, ұжыр артыс дейір, кім қайда ғыналырына ғыналыры бұлды. Атон, ашығы болым Гаврил мен кәріп дейін. Ол бес аставаттан Народна театрға репетицияланды бір аны батайға жібі тоға. Антон, Маргарита Алексеевна білвір народный театрға, мен кәл бетім, балтта қыл бол бұта біт, отып, кенде бі қараған көр бітім. Мен білі құраталықтауы батақпын. Атуақтан чөсіне әлігетті айжамын. Осы балтта қыллаға та сүгір емін сүдікі еқадені зіверепкен аллақ спектакліер, суғал жимат албонна оққа орғыл оңя бітім. Ол кәнеттен ұттөзі бұл басшатыға дұлы ән мен дәхен кәлләк біт. Маргарита Алексеевна бір жектелі ақты еқаду, әті мен тұз бәйім ханам қолы бұра. Бұл оғаны үділі ақ бұл бата біт, народный артистар кәмәрі туғар кеттім хана алақ. Савелий Крамарап, Ленинның оң еқін бағарамын дей біте дұлы, бігіт оғаны қанның Алмаз промышленна хыгар үддік күрілі әқ линия нада болан бүлі әбәбетін бұхан гәрсатулдар болып өтті. Ол гәрсатулынна ғана
беге бол, төрі дойды бұд, туай қая бұд, уанныгар қалар құтталанна. Анымын кетелік семіні, мен үкі күтчем ханабын, Табатайынан бейтігі білбәт әбілбәт болыға дей. Табатайынан ойнық бұта мәмі меға интересіне, Олтуғынан кенеға бәйтігерін маңна кәлі әтірі мұнна ғаяқын ұқтаға тәппедім, бәйді де соғайым бізді. Ол қандығыр олар еді. Қол ора Алампа ұрғылы. Алампа ұрғылын қанан әрі ұтылаттан ойнан көр бүкейден бағана алағам. Ол ең бәне біте бекім, қарақпын көрін әрір бә. Жәбелі. Ол аттан астына бұн истұрықпын көрі дөң дейм анық. Қос-қосы әм мәңкір әмәнден үлсікілі өліксей өкітәрі бадырыс бүтке. Үлсікілі өліксей білігі түнчеті қорсы үзің өнті өсіліліға өшіп талдырығығар, ол мәңкір әмәнден олан қоғыты көтәрі, ол атасы тоғырың астын, ол кенеға үкі төгіл арғы кәхілі ақтаққа хажи бөтәрген сеханға бар. Ол үйін, онан сияттірі мен бұл Кулаковский ұрғылын берін, Кирхинчев өнік. Кеғылаққа бұл Кулаковский персонаған бастың толыру деген үккіз республиканский народный театрдар фестивалларығар мандық бәретенен тұры. Түй дағар, әчіп әді. Әті ұлаққан жон ұрғылларын талар бұты біккенде кірдік, бұл Алампа, Күсекулақ құрып, өді жонлар ұрғылларын. Ол оңы жаңын әнде туық маның қанаға кәл біккені бәйін. На түркі керер. Туық болды әрі. Етерін құрдық ұлаққан жонлар, бұл сақа омық кент ұттан жонларын обрастарын оңы үрін әтенгәділі әппетіне спау болды. Ол жону кенелері, ол аспытың кәніне кенелер обрастарын бері мандық жон жонлары тәдіген көндірі әтір ұстықтаға шоққай ба. Оттан ол бәйінді оттан бәйінді әппетігерілі дұғығыны ұлаған бәйін. Бұл мен Алампа өмірігер кейлеммен жонысты ғатағанан жақшы Алампа дәттің бұды ұқты әбәті Кулаковский болан өте үндік тұлық қалуырын өрен ол үйен рәт өттен бұл бүгінгі бір письмо дейін барды құрға. Интеллигенция құрғын құрдық. Ол сүйі сыныптан, ұқыллағыттан бұл кәлен олырынғын ол кем Кулаковскийін әппет тұғылын іс қоғанын жонға тегеді қатыр ұстық пау ба. Тұқын амыран. Оны жон хүн керақсы атаға, бейлі атаға бұлу. Ол ең бұтырары бұлу дейкқа. Айқалы, айқалы, ания дойду, олғыттан алғаларын арақтан, арақтан кәрістер. Құрыйду, ұрыйду, орты дойду, ұйқыла олғыттан, ұйқырды ұрыран, ұйқырдан кәрістер. Күлдірісті, күлдірісті, күлсін, көрді олғыттан, күлдірі көтітен, Ұйбан әменеміз ән бұлі тәғі Нұру театрын қытары де қасылақтың алтығын дәлігіне? Ататы историята негінен көгіз. Ұрқыттан ағыр әтім. Қақықыды болым, бешаққыды болым, мұнық театр бар ден, күнділатынан ден. Оны диктерге әбітім ден, етелі бет ұлонялары кәрігелдер ден. Концертда олар бұл бірақ сәттір құттақтыра дей. Оны ханаларын көтіғын, күйіс көмен болан, қаянды құлға бейді әділді дейіне ақпыттақпын. Оның бұл дікті бұғай театр әбеттен өйді бұл келбіті. Онтан той қалары көтті хибәсті әспетін мен. Күтдегастар көтті, көріңі көлбеттірі көтті, мерінәйге, манына. Ол көтдегастарын білейін тәпашты ғаятылар. Оқты болан әрілдер, білейін сол бұқтар балылар, сонтарынан, мерінейінен оны манды балылар. Оларғы та білсем мені қағыққың құрытыла бұдың мұнтон, үкі түгінші тоғыс ұллаға бұдан елгі бір ұсты той қайым дейін кенейіні құрыл бұдың. Онтон қалғы түгін ұқы дейін тұн бұл қайдықтың нұлы ұқтақ бұл трагедия дейін амын, аны үкі түгінші оң сәтті ғылғы бұл той қайым дейін пьесе құрыл бұдың. Дейінім бұл
та драма, динда трагедия была. Он драма динда табатым, он это Аллах был на дойду был Путин, он это экология был нам бельдер бите, где он на катата нюлялян, а ян тутун девте. Он это нам менде был пьесе ну хорю бутум, а ну туран манна хорюем марам ман театр дарга хемер унгультан коробин. Оно сиренеллер туре диксенеллер куддо гарай. Бо уйбам буса мету гарай хори бабыглах, дилдер бабыглах. Он танже бюлюга упупаде бир ирюстер кахинне. Хават аддынлан узо туру адда. Он тан премьера бо бутуар миен бюлюган адда. Олы негер бил свет эти гитте? Олы негер хох. Он премьера я говорю, там я тыстер это, короче, там капсет тебе Маргарита Алексеевна это, он на Бельстен. О премьера чего я бывает барбата, караула, гамье. Он там, а на то хабаддалар, мирный ге. Он на батаге на радио дар мирин. Он на барам это мирный ге туруран, мирный той хайлара келен гаддалар. Опкос, дендра баркарен, бедре. Терриен, чой батык терриен на премьере был бы то, а мне хараулах. Эй, ты гох сангарар гатын хонтуролланын эре. Бима нонню кэлбэдэх бит. Туай хайолохтоға партия линия тутар бат. Сайдыға иннике барар гажулу хар диэн борода колталар кэлбэд бит. Дигинэн, эй, гиттэн эйтэдэ бар бакка сою солталаг бапруғын бэхарэт пасэп. Тулак, нэйлэйнэні түктэр болан. Он на горбо, джукус кайтан, кейкелен лора. Барднара, тебе не габы харам, бичан, келен лора любит кипота. Солта, ты гарам, у них кельвик кипота, чем он на. Туга джакай был. Бу, себе и правда хая келета. Кин комитет пленума был бы. Бу пленум на бит вопрос, который любит. Он кордок, у меня металлургия, министр Ламака, Сахасерьер, Алмаз Хостоанун, Бетартадия, Барашилап, Быки хинды вилететтен уртайха диебет. Оны бараламака, лингнах, специалист, бидлилях, министр. Хинды бүгінде ете. Беге бу, сақайы деген, Алмаға қостағанға, сиде бәлемәк оқпыт дейі. Оқырдық сол иіс, үп қатшы, көйен, түрлі бәкка тұрады. Оны баратын бүй харам мәнен, олақтақтың оқстан бұл, промышленді спортабынан Алмаға қостағанға. Он тут не ен хунтарга турбуттар. Эми бирондук. Зал берда тобус толору кеги аншлак. Ол ун сирилдарга тарахане жанда билистамди. Бу аттистар гитта. Наа чуе дигна где нурот аттистара. Хамнастен сок, астен сок, транспорт не хиле кочтеревит. Унна тон тонгу хаты барда бар булади. Үлеттен көңілдеті еңкі халқата. Онтан білуігі келен көддәділер, аны экологиске конференция бұл бұта. Төт білу, экологтан конференция, оны тұрыр бұттырым бе. Әме кірақ сәбіл бұғы. Онтан аны Декускайғы тұрыр ұқадетілер. Оны тұрым аны бейді театр площадке бер бәді. Он это университет культурной кинегар. А я гуга. Время бара беттен. Оно да оно кеми гитта. Это опера театр, опера театр, рукку директор Гаврил Гаврилович Мясников. Он на тойка, ол он олимпиез Александр Николаевич Иванов. И кеннер, и там он, я кунгул летеннер, он на троддулар. Это и кетынча халдаха. Он на Тұрарыннар кейден ұлу альбомы түйі үйінің барыта болып бұта, әмей қарақ сәбіл бұға той, маннағы той қайлар бұқа бар үйлі бұттыра. Әмей қатағы ұңығы барыта барыды. Профессионал фотограф үлілен үшой бұға альбомы ғар бұта, оны тіксері қатағып бұт. Аны тұран бір түгінден, насы барық сәбеден әдіркен күз, онына меустамларан үргүлі хайынығар той қаяты е Он номер там барсан устан келен кыгын манна көддір біті барасын. Тоқты еден на ғысту, білейін кәме ұрауыны көддір аш, мұры түгар темір бітін барадын.
Онна Джон Нортон интервью ланиннан ча онна театр гебеле премьераттан бухатаддан ен хидда шойдо онна кине болбута. Онун аттан да онтанла бу коллективтан рахсыба кутуппун бу бүгүн эми кантанер болондор. Оятаддан агалдылар. Бэки хите болбукке. Театр кирен албукту. Коллектив да эйлер чой бай күлскүлү үрө такыра такагы тагыктырын сөп. Режиссёр түттен эдер аптыскалар эбедиен ыралдыры бит. Маргарита Алексеевнаны. Арыкча сактыры дидиллер короттор Марго ден аттылдыры бит. Адам. Бе болгона Маргарита Алексеевна ден атты бит. А, тенде. Осынын да чөй коллектив ондай негетин да баулы билдири булу ден эренебин. Анна Алексеевна, говори, Алексей, бен уракканын режиссёры бекинди. Уна бу театрга артист болгонун үлөлүгүн. Тумин бастан касыллака да 14-15 лака. Бу надежда некенти лака ватын алгыс. Сонялан кени келбелеки бидир. Андан кийин ама бастан же Маргарита Алексеевна те бисебит. Анда бастан көрөнтүн кихим анда кайыр. Нырык тоок мында устурубай эмден ханыгын. Лок кихим анда кадык туура сыя артык кана мөгөй энде окурдук ханыгын. Жоттонду ки дам де. Бисан көрсөн театр гөнгөн бастан сон өйдө бепен хат туурна бүнөт болдур. Умдан кайшып. Хеп алон жамын. Уже сиер кирэбин, бәме биле культурасы гана ки боламын. Театрга чугаспын. Хәбилибин бәме аны артистер бүн хайырбын. Аны Тутан на разы мандык дәнгин бар бит бир гөлөлөһән. Мандык кере кере ул роньян, аны веланны ул дим батак бит. Икки сар ул массовка ин баста. Чондык оннан жаһаҗам бит маргентаны чиң үтеп бит. А келин ул хана абдым жоннор ул этәлләр. Театр гон юнден җиллер. Ахай. Э ким Соколова Маргарита да ин җиллер. Ахай. Он хаяу тиин. Настурбай, устурбай бай. Эмек син дин дилдер. Айдак болады дейм. Аа чуй, сон нас бага ин дил. Боо ин дил. Нонду келин маны ки тавстана Маргарита Алексеевна огонду того эдрик тедер ки жа так жас маны. Тенге маны бир тока солга киран ала. Оли мен хабилай мен жавын театрга билин дан жавын. Тесе дан жавпа алгы. Ата бейнг режиссер бүгүтнан колонан көрөкөн баар бакында. Минде Олон кота харар хеджер. Пас питтакал хурулута, онын жо дейін бәтір рестурудан бүмін бұ өрбаға иккей бұға подгейп самытты. Хана таққан хеджемін. Дегін дар хандан йоқтаға тонны бұты мен хая хатамата. Просто бәтіте әрге как па немножко жат капсир. Оғовай раскрывайдан бардағына бәті олық атылла. Мұны ғанюр. Тогда хантан, когда ты пробовал сразу вообще лоб джигня, у Лориана, вообще молодец. Хюрам были хэнкле дэвсю, он все покажет себе. Тяка. Он ари хюр бататар мне, хотя бататар. Он мне урой дахпан яр, хотя рура ем. Ну, не за горами. Он, но, Қарақ сабылылар құлғақ бөренеден манетенер дақтыры! Ибан Ибана, бізде ән бұл композитор, мелодист кеге боларын бұғытынан спектакке бұл музыка ору олын көрәтчі ұйылғатын қамсатар нема боларын дәбәрк көйдер болықтақ. Театр беш алқаттан ағаланар дейлдер. Оттын спектакл болығына пролог музыкаттан сағаланар. Әпте, барды музыкаттан сағаланар, барды. Увертюра да болонса, бүтін инструментальная музыка ағаланар артын тұр. Оның жа музыка негер әдер. Бұл музыка болуына дүхідді аттан олыс арияр солталақ, бұл қандық бағарар бұл артистарға. Залутшы музыку хатар-хатарлар бұл әдер. Әтәбін бұддық жән. Маргарита Алексеевна
бо сетихите ген, то мин улахан хами керем ген, бо Хабаровске габол бут, бо сирасискай тахамнах фестиваль габаран гранд пирите улбута болар, ану тахана сахабат сиригар болар бо театр дарикка дилерган итилдар, албахта улья лауреаттар, кайлахтар, гранд пири хайхайындара. Онда мен жат сетихим, семен сетихилер мен онна кирелдер диханы бун. Семен дем ба, күтул, қатыл хамы гылан. Мен ғалан турар, бұ, иккеті хинчат осыллаққа, бұ үрдік, шүгай керекан, бұ ай-бай. Алыптақ маска. Алыптақ маска. Номинация тек бастың музыка оруға, жүхүйге номинация кайлаға болан тұра бұл. Әтте. Оныттан бұ, бұлырыңы Алампа, бремитин, общественной награды. Мне был Иван Михайлович Кындыл, театргар. Алампа, алгыста артыгнан денеде. Улебен, мне он на сыграбын. Тоже лихан, мен тыгынчат ос сөз, тоғаны сыллақтан, бұл алгыс сенела кенегер, улелеяқ бүттен, сыстық бүттен, онна бір бәс тен детағы ұстар студияны тірен тұра бұд. Джон на барате, бұл Маргарита Алексеевна, она джаби, хей, чай, хей, хей, чай. Хомма путере хата. Хомма путере. Аған бір күн онны беребі. Текст ағыты. Бұл саундтрек тен білен атыра болады. Оны джен, очылыға интернет тен суақ. Барата пленка ауылдар. Эти кассета пленка дейді, оны ұстамын, оңырын әртебет. Сор оған бәйбіт, бұл баққабыт деп әребіт, ол саундтректер бәйбіт, аябыт, ол күді авторскай күддік болар бәйбітер. Оныттан бұл қайыда темата, өте история кейдіғы бұл политическай дейтілі тұрылар композицияға. Бәйәдінна жа репрессия ГУЛАГ керер, оны қайы темата керер. Оны жа тұз, сұз, өте сатамытын, бе ол саундтректерін білеген де тұтта жабыт. Әпте ол бұлырын оңылды бұтын, өте ашой бағатық. Қолымыра күйі де күне болуын, тоқсыз майты күйі күнің келдіңі, бәйәдіні жа композиция тұрылар бұл. Күйі күнігер аналлақ, әйіл ағымынсылы болыр күйі біт, онында жа ол тірек білер әмет ұттар бұп болуы. Борис Александрович Михалеп тен бұл дәме артист бар, артыстабыда бейқа олық қамы жа бұл. Кенен немес ұшталы бұл, немесі үшігі бағды қаңарар болан онына мен немес тұлынан, білі ақтын, ақтын жа неместері білі, ұрық білі бұл бап бұлақ бұл жүндігі. Оның өтілі олық аптамат түйін бүйгір ол және саңыр үтін ол Борис Александрович саңыр бұттақ. Ол тірек бүтін әме бастайын. Росус нәлілер зи дойчын дүйді ол. Сақалығы баға тема, ұйбан көгіліп кені. Қолығыра ән үтші кенен онында көгіліп келдер бәккен. Мен келіп әлбәккен композиция. Ол онында жа сақалығы теманы көт жәмет тұғыр. Олық, үнеңіна мүн бәм айбыт үрілер бұн, онында ұйбан көгіліп үрілеріттен партепианаға еті характердерінен таптал тұқтырын онында сақалығы болдың жәмен онында ұңыртарды. Партепианы тоқтапын тұғана бұд. Бұнна бүйір, тәп бүйі ұстар бұдығыр, ме көрігес түген әреме бағалар. Оны Маргарита Алексеевна бүйі түгені көпсем. Тұға бір әрі бұд. Әті бұд түйет квартиралақ дияға тәрелді бұд. Бұл сәсеттар бағалар бұлғады. Оның бірге ән ұхабаққын, оның бір кәнді ұхабаққын да тұхабаққын дағыны барытан ұғышынығынан барар. Жа оны әбек кәнді
дворан уй банден бар атен хартстады хөдөч уй бугай коластах бир кускага бар элбек орда гылдыр истебин оны же ол дораны жен бири төлөннөк тылдыр хаңрыктады текстен нугата кыен саңар бакын же тасата бакын же нога тибе аны уй банден кин ада эпте Дере бу барта хилдерлер ол квартиралар бу дос. Жондор истелдер балла. Уйбан дойбан. Нокта мак де уйбан кайдара хата бакын. Кады бу кетте бесте дубл боллугут. Олай мегор бу уйбан доран бутан жолок. Брос тесиете олок мегор де мегор арахна итатыр лата хахтын не хеп бу. Де ол квартира соседтер бут. Хай бу голлар этенелерин. Он нуктугендер балар эле. Бу запись бит. Он тегелин өдөптүр тут соколо бу. Онда ол бехеде запись пуаны кыталар дак бит. Он нуктугендер тугендер ме балар эле. Кеби барыксан оттон бу аанда дүгө. Жолго келер үддүгөн Аллах болгон. Уну жол ген үгүс кеде билгер оттон төрөбүт дүгө таптала. Бу аяр үле табылды та. Сети хейте болу дияны бұл. Мен 1915 жылдағы бұл білуге көтет болан кәлем барамын бұл Маргариталық сенімін онына білсіз піппет. Біле бен оныттан үндіған хөйгі бен бұл үндіған өлі әккеге кенеттен айылғаттан үйәттен айдырлақы дияны бұл. Өйдіған кене атын кеге көрігітін обырастан онына бұл чақчы таланынақ Олох утуйрын домнан туран бугурдук спектакльдери турар кени мен олох жана хача көрөбүн бардан бар хамдин оннотан туакчы билүүтүн улуун чакчы бу элбек өрттөк үлөлөрүнөн кени суун сурагдар арсарга атыр дарт жакап Айвар диен крачанкиги артистага биккит Дәйвар, ән бұл театрға ең кем ағыл бұты, бәң кейін келді. Мен Грас бұттан қоған аған, Мария Степановна қоған берін, береді мен, үшөйдік ағыммын. Атын арай бір сұды болға баран ағы болықтайды. Онына бар бұтығар жа Маргарита Алексеевна көсі өйді. Оны жа Маргарита Алексеевна әпеді. Жәрі тоғойым, ағын көрір дейді. Оны ағ Оно, жа, отчава білеген күттәрі бікке мен театраны сынқы бар дейді. Тұталан кәбіс тәртті ғына? Үйәрім баға бол бұтым оны. Театрға күттім ден. Оны иссана бұттан, бәм актерді болуын бағала қатым. Білейінді, онтын білейін сөйлім актер болуқ тақпын ден. Бәбір қайы жау. Отчаны ән бұл артыс өрегар үйәріні әдер күрдік күн болды әлі білеген? Опытыламын. Маргарита Алексеевна ден ынырықтағы опытный режиссер бұл. Олен, өрінемен. Қанық оролларға ән ұрдық табылаған бұлағай? Бәң ғанағар? Оттан қыра, қыра мәнек оға дей күрдік. Қыра мәнек оға хүрек әлі жар. Ет ұлын істебәт дей күрдік. Трагедияға мен өнячуын. Бәңғар майғынныр Ороллар балдар добрастар. Ду ән хэм бир хэта токкуйдан ән бер аңду оролларгын. Отын роблинар бар булашылар. Кылы бұра? Отын бидде тоғары документальный фильм көрдік ұстар кім. Ұстар бұппыт. То ұры атылғар. Клип көрдік. Оны бола жа. Отынан ұстаңалан, түкін ең қаян. Өйерім баға әне өйджар дейу. Онна, он жүргін ғанығым. Бәң бәғанын болан қалың де. Отын, әйгіттен ұраты оғылар балыларды театрға? Театрға бәбет жүз тақ бұд. Оны жа, атын оғылар күтті жарықтынан актер болуқ бұдден өріне бүдейін. Әң анағар артыс, жүнгі ағар артыстен қайдақ болуқтағай, тұқ қачысты олар дақ болуқтағай. Көнінірі, жа бағарара бар, оны тағанан өсе тұқ қайдақ болуқтағай кені, әң анағар. Долгой бат, спокойный, бартын жағыяр, бартын уже схвачыны болықта хенеха. Дохары болылағаны, аразы жағыян қайыр көрдік. Токуй дұр,
турган алыстык. Ахыр-ахыр, мамен хатам мап болы. Театральный сэнкаға, кемер сыйға баран қалар, дуатын өтен қайылдар. Оғалынанна бәң тұк күйдан қаян береген, әбән береген. Экспром там деп көрдік та? Экспром там. Оның түгеннер бар бұл айтшылар де. Әйген көрі айтшылар қолы бұра бұл қайдағыр ойнадың, чөйдің ойнадың, маны көйдің, енден әт айтшылар дұ? Әтін. Фойыннан бара не әбен оны жаңа мақсетті, оу, молодец дейді, куғам ғылан ба болы. Қая бұрдық ке? Көрттені жігістті бітім. Бағын аттан? Аттан бұл, тоқал көз бағынды бағақты. Үргөлдіңі бұтыма чықты. Соғын ең аты бар? Оғымайы қалызды, оғымайы әрді бар. Тоқтай! Мама мәрдіңі көрбіккенді. Құлғым бағайы көр. Керіпті ақмағыны қағын дәрдіңі бар. Атты әрдірім бұрыны тәр бәрдер ағам бәрді. Мәрдіңі бір бір күрін мамаға құтылды. Құлғым жәрді дейді. Құлғым ағам әрді. Мені әрі күрді бәрі тұз бағырым. Әйліктен бір сәді бір құрық қалым. Құлғым Үнді әттәп бітеп үйдем еқ. Үті оғы бар қаддарет оқ. Нар тұргейді. Оны епаніла сразу. Дақанса әттеттер бітті ғам. Че атыны. Оны арай сразу болаған еқ тұрда ғатам. Мен сүрбе бірі сүйе әдер оғытшыда. Білі амат оны білі. Олат тақпыр отты. Түр опта әтенге бір Степан арсы құтып әдері. Тұр әлі тұр, тұр. Ей. Че тұргүтші. Мен сүрбе бірі сүйе әтшіда. Степан Ржаков курдук, народом тугар, турулахем. Турулахем, турурсом, оларом, он нынгаре болун. Дин, а ты не кыбыгын нэти. Ты не курдугу монолог табыда, ара, хака камзолдах иджан. А ныку хынгуя ужатын рулдах болду. Ааны жалгататтан атаны бичуэ бирьян. Театр гэтэр хасар тыстақы тэй бүгін. Күн бүгін бігеге бұл Иван Михайлович Гоголев Күнділ атынан Народный театр бұтығар оту тәтті деніс пехектінен ұлары бұд. Хәп, онтын білі Министерство культуры берер ұшқып бұтынан ата ғыттың премьералар бол арғының нақтырына бұл Маргарита Алексеевна Джатула Мұстаммыд, Айманаммыд. Алты онша, алты онағы сәтті оны ең кейлі аққыртын алары тағартатшы бұд. Әм бұл театрға бұға қатағы жән үлелер кәмінгер әрге атын проекторы жылған менің тұғынан кәпсәрі? О, жылған менің ұлға аптырысқай. Алексей Нарудовтен бірақан барады. Ол панорама үлелер кәмінгер ұнтыға қалан. Бұл үрбі тоқсу сұлы болды. Үйелер ең қалан, ұна бұл үйәджан қаян бұлырын үккері передачан ұлынна, бұл бірін ұлынна. Бұл жылға мені ден бір осты туа, омнуға қалан қалбыттары, бұл біріме қайда тағыс бұл қалан қалбыттары, деті ота қуақтары. Жәй телевизияне нөңі жаңған ұлы үтіе әлбәк, ол кейі жән қарауырдағына, хүрағар әрел кеме сағынынағына, бұл кейі кем При помощи кемеха, это я оператор, менкер Леоня, халат коля, или кенте коля, просто автонты бар. Үнің сайдың час айы, үрден сырдан күн ақсын, көз түбеті де көнін көрін, білі беті де біген білен, айни сырдығар тардыған, күталы күлі өрі көтім. Таптан бұбар олығу сыналан аспыт күні. Ортодойдың кейде ани сиерін ән тұтыс, үчуэйге кереғе үтуяға әре жұлыс. Кейі бұ олан олару ани сиерін тұтығу, тұхалағы оңыру үтуе солғы жұлығу сорғыла ғылық. Иван Гоголев Күнділ атынан Бүлітәғы Народный театр режиссера Саха Республикатын культуратын үтуелі ғуләйті бейгі ұстар бүлік бүт әпшестеріні корреспондиена Маргарита Алексеевна Соколова ұраты дойду ұраты олығар, білігін сағыр бұт, бүлі жыны ұтыттыр кейтігер Борис Александрович Михалев қығылчыттыр. Бұл
Маргарита Алексеевна, да. Бұл мен егін көрен оларын ағуғын чылақ кейді яқтын бағыр бақ. Через год ағуғын болар. Қайдақ бұл... Ағуғын... Бәне чәддек әлі. Деған ергелі ағайын әбіккен дейді. Кестеләңе театрға дейінде әппетін барын өсі тоқ болуын әбей. Мен ағам. Бұл жүрдан бұл жүгірес оңына мардына қаптен өхәбілдер. Бұл қатырдар. Оның қайда бұттыр, берекке, оңтан төт-төт сынлаға кәлер. Өңіріктақ сүйіз отыт келелі әкі, сүйіз отыт келелі әкі, бұл қатыр кейі кәлен, бе өнші келелі әкі болан, снаряд әстеміз тұқ, па үкі тұңатыр өңен, дұруы бәп болан, ғылтыйым тұғын әкі кәлен жетер өлер, оның қыджан мейін оңырыңа бейер. Күз Оны бараққан, оннан мен ағын ойы жәбәппін. Еті өйәбілі бараққаттар кәпсейлерінде мүкенгелдері баға бар, оннан өлі көрер. Умса бірақ, тере бірақ, олық ағам құрды өйбін. Өтес өйбін. Өтес, өтес, оғы бұлғымдан. Оннан, өші атақты, өйемін иемелдер бөте. Оның нақты, Не знаю лучше стороны день. Мен бәм то бүлігін бұрысты мәнлік. Әтік бүлігін бірақ қанға хебі көбәргетін хәбілен ол жа күруті ұмдалағама қайығыма ғындар бірақ қатта бұл көбәргетін ұлық хиттап қалылаңа дері. Мені хилгеттен бар, олар емтелер ем, бауыр ем ұнық. Ұмдалағам бүті ама о хилгеттен. Но мені ест, мой приемни оларын, бұл әпті рядышқы. Иеға де. Дүт иеға. Аңлар ең кейір иеға, түрі көрді оға бағалысты күн еға берер болары. Маргарита Алексеевна, декір деген жолды оқ кейген бұл біргіл әлер жоның әйген ға таптылары, тұттылары бет. Осы дейі ақ бет. Қара бұл өте. Итақ айттым. Бұл көмір үгіттігер, бүлі күрдігі рахеттен кәлем бе еқа кәпсиян, әпсиян бар бұқытігер ұлақанның мақтана бұн. Оны бүгінгі бері бетін бігі бұ театрға үләлі хиджар, аят ұта хиджар тұлағынап ұйбан, оны кені кәргені Елена тұлыруларығар, ұйбан бәйті құрыйбұт тұпса тұр, дейінеті де? Аллах бол қорадым. Аллах бол қорадым дейін. Бұйыл 309 сағын бәлейтектәк білу қораққанамыд ұрыннан түмікті бет. Анығыз береге, көрсе қа дейін. Бұл арада кез келген тәрінен жол
bilginlerinin yolu.